Pengendalian penyakit dengan pola holistik melibatkan berbagai disiplin ilmu untuk memperhatikan faktor manusia, hewan, lingkungan yang mengganggu kesejahteraan unggas sehingga muncul penyakit. Seorang peternak bercerita, ayam broiler di kandangnya pada umur 12 hari mengalami ngorok atau gangguan pernafasan. Setelah dilakukan vaksinasi gumboro, gejalanya semakin parah. Kenapa bisa terjadi? Bagaimana cara mengatasi agar kasus serupa tidak terulang kembali? Dengan investigasi pola holistik, bila dilacak bahwa kejadian ayam ngorok atau gangguan pernafasan pada ayam broiler umur 12 hari tersebut adalah manifestasi kasus yang terlampau dini, menjadi petunjuk bahwa pada minggu pertama sudah terjadi akumulasi kotoran yang melebihi batas kemampuan liter menyerap cairan, mengakibatkan liter mengalami kejenuhan hebat dalam waktu yang relatif lebih cepat. Solusi upgrade manajemen pola holistik sebagai berikut. 1. Kapasitas kandang harus lebih diperhatikan lagi. Kandang panggung tipe open house maksimal 12 kg per meter persegi ayam hidup, bobot panen. Jika menggunakan kandang tipe postal atau berada pada lokasi sirkulasi udara yang terbatas, sebaiknya kapasitas kandang dikurangi menyesuaikan. Pelebaran luas lantai brooding dimulai pada umur 4 atau 5 hari. Target pada umur 7 hari diperlebar menempati 50% luas lantai. Umur 9 hari kembali diperlebar lagi dan pada umur 11 hari harus sudah menempati 100% space lantai kandang. Setiap pelebaran harus diikuti dengan penambahan tempat makan dan tempat minum. Dan pada umur 11 hari sudah terpasang 100%. Sehingga saat melakukan vaksinasi gumboro air minum sudah menggunakan seluruh peralatan tempat minum dengan jumlah yang memadai. Lingkungan yang nyaman berpengaruh nyata terhadap kesejahteraan unggas, membuat ayam broiler mampu tumbuh lebih sehat dan semakin produktif. Dengan pola holistik, berpikir luas, cerdas dan lugas. Nah,